Bueno, os voy a dar una pequeña parte 2 del vídeo anterior en el que os he dicho que posiblemente el rodamiento del núcleo también estaba estropeado y efectivamente, aquí lo hemos sacado, ¿vale? Con tal de no tener que pedir un núcleo nuevo, pues bueno, hemos quitado el ciclí, hemos sacado los dos casquillos que lleva el núcleo y hemos sacado el rodamiento. O sea que este es el que va a estropear. El otro va bien, gira bien, no tiene problema de holgura. Así que nada, pues otro rodamiento más. Estaba un poco hecha polvo esta rueda. Nada, a dejarla voy.